Hello family members aru viewers, welcome back to my another video. Sob bi bhal thakibo koina hope ase, aru moi bi bishi bhal ase. Aji laga vlog toh ekdam special ena bi nohoi, hoile bi moi aji pra shuru hoina olop din toh village life, bosti ke ki ase, kineka jai, etu khan update nakuribo. Town te thaka laga aro alag alag jaga te kineka ase, etu khan dikhai na jabole ase. Kile moi toh aji pra shuru hoina town te jai ase, eni birabole. Etu pra bosti laga nohole village life update tu kina kile nakuri koina ena bhabna nakurile etu janai di ase. Kali tu moi Kohima te jai ase, etu karne sob bi bosti manu khan aro moi la viewers khan, family members khan sob bi bhal para thakibi koina etu bi janai di ase. Aro moi ke kiman jun para aji tak support kurina ase, sob ke khushi pa ase, aro bi support kuri dibi. Aro moi la viewers khan kiman jun ase, moi la channel ke subscribe nakurina thakise koile toh morom para subscribe kuri dibi koina etu bi janai di ase. Thank you for watching my video. God bless you all.